Mmawa wabwino Amalawi kwina kulikonse kumene muli. Lero ndafuna ndilankhule ziwiri zitatu zimene ndaziona kuti ndizofunika kuti zilankhulidwe. Choyambirira, tikufuna ineyo nditsogolere mtundu wa Malawi kuthandizira kuthokoza boma la DPP chifukwa choonetsetsa kunena kuti mdziko muno mukhale chimanga chokwanira, komanso mdziko muno mupezeke feteleza mwansanga. Tikunena pano chimanga chayamba kufika mdziko muno, tikunena pano feteleza wambiri wafika kale, tikunena pano madera ena fetelezayo wamba kugawidwa kuti anthu adzigula. Tikunena pano verification ya anthu amene atapindule ku ndondomekoyi ili mkati. Ndiye pempho langa limene ndikufuna ndilankhule ku ndondomeko ziwirizi zachimanga ndi feteleza otsuka mtengo. 5 years yapitayi, kumaliza pa 16 September, mdziko muno mwakhala mukuchitika zachibwana. Chimanga malo monena kuti chikakhale ku warehouse ya district kapena kuti ya boma, ku Blantyre kunali nduna ina ya boma imene imasunga chimanga. Ine ndikukumbukira anthu ena achipani akupempha nduna ku airport kuti, "Bwana, tandithandizani mundigere chimanga." "Mufuna matumba angati?" "At least 5." "Alright, ndikupatsani matumba 3, mukamachoka kuno mudzere ku nyumba." Foni inayimbidwa ku nyumba konko, kukubwera kuti akuti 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 muwapatse matumba 3 achimanga. Chimanga chimenechi chinali cha Dodma, chimene chinali cho chinapangidwa mu ndondomeko yoti chigawidwe kwa anthu. Ndiye kunali mafumu ena ngati kumwanza, chimanga chimagawidwa kwa anthu okhawo amene amasapota candidate wina wache. Chimanga chikabwera chimagawidwa akuti kwa abwenzi, abwenzi a candidate ameneyo ndi achipani cha Malawi Congress Party pang'ono. Anthu onse samalandira chimanga, koma chifukwa chakuti anthu samadziwa kumudzi, amangoti chimangacho ncha Congress. Zoti chimangacho ncha Amalawi amene kuti apindule mu ndondomekoyi, anthu samadziwa, chifukwa anthu amakhala kuti alibe kuthekera kuzindikira zinthu ngati zimenezi nthawi zina. Ndiye chimene ndikufuna ndifotokoze kwambiri momveka bwino ndichi, ndichonena kuti boma likhale tcheru. Kukakhala kumwanzako kuli mfumu ina yakatangale kwambiri, woti zinthu zina zoti anthu apindule mderali amakhala ndi ma ghost beneficiaries amene amalemba. Chifukwa chakuti chimangacho chafikira ku nyumba kwake, amakwanitsa kutenga chimanga chokhacho cha anthu ochepa amene walemba kuti apange benefit mu ndondomekoyi. Chimanga china chija, feteleza wina uja, amamutenga ulendo okagulitsa ku Mozambique. Nkhani iyi ndakhala ndikuinena kwa nthawi yayitali, ndipo ndikufuna kunena kuti boma ngati likufuna kuti anthu apindule mu ndondomeko ziwirizi zogawa chimanga ndi feteleza otsika mtengo, kumwanza West, maka kuthambani, Muike komanso kwambiri, chifukwa kuli mfumu ina kumeneko imapondereza wanthu, kuli mfumu ina kumeneko imagulitsa feteleza ku Mozambique, imapereka chimanga kwa anthu okhawo amene ali abwenzi a MP ndi anthu a Kongeresi ochepa. Anthu onse amavutika ku Mwanza West, maka ku Thambani, osagayira ndondomeko zimenezi. Ndiye ndikupempheni mwapadera, boma likhale ndi maso ku Mwanza West. Chibwana chimenechi chimachitika, chakhala chikuchitika kuyambira 2020, 5 years imene iyi. Mupite mutumize research team ya anthu, mukafufuze anthu amene akhala akupindula mu ndondomeko tikunenasi, ndi achipani wochepa cha Congress Party ndi abwenzi aphungu ochuluka kwambiri. Anachitopangidwa institutionalize kuti abwenzi, dzina limene limukapita ku Thambani kapena ku Mwanza West silikakudabwitsani, liliko. It's like an institution, it was institutionalized kuti abwenzi ndi amene akhala akupindula kwa zaka 5 zonsezi, anthu ambiri akufa ndi njala. Anthu, ndikati anthu ambiri, ndimvetsetseni, ndondomeko izizi amapindula ndi anthu ochepa. Muonetsetse kuti kumwanza West chibwana chimenechi chisachitike. Ndipo ineyo ndikhala ndili patsogolo posachedwa apa, ndikukhala ndikhala ndikupanga sensitize anthu. Chibwana chimene chichi chikachitika, ndisakunamizeni, timangitsanako kumwanza West. Zoti adzilandira chakudya ola adzipindula chakudya ndi anthu ochepa. Mafumu akumwanza West, maka mfumu ndikuitchulayi, mfumu yosokoneza kumwanza West ndi imodzi, Govati. Mfumu yosokoneza, even itakasuma ndikayima nayo court, yosokoneza kumwanza West amene amachita zimene ndikunendazi ndi imodzi, Govati. Ndi amene wakhala kukagulitsa fetereza ku Mozambique, fetereza amene akadenera kuti apindulire anthu akumwanza West mpaka akuthambani. Ndi amene wakhala ali patsogolo kugawa chimanga, kugawira kwa kagulu kena kake kotchedwa abwenzi ndi Amalawi Congress Party wochepa. Zaka zonsesi anthu ambiri akufa ndi njala. Mfumu yake ndi imodzi, Govati. Ndi aboma ndikupempheni, aboma ndikupempheni, ku Mwanza West muyike kumaso. Zakudya zoti zipindula anthu osauka sizipindula chifukwa cha mkhalidwe umenewu ndikufotokoza pano. Fetereza amalandira anthu ochepa. Fetereza winayo agovati ndikunsunga, ndikumuyika mu 3 tana, ulendo kagulitsa Mozambique. Chimanga amachisunga osapatsa wanthu, nkungopatsa anthu ochepa, kagulu kabwenziko ndi kagulu kochepa kamalawi Congress Party. Kumwanza West anthu ambiri akufa ndi njala. Izi zizakhala zikuchitika. Chimanga chimene chimafuna kuti chipindulire wanthu tisanapange chisankho chinasungidwa kwa candidate wa Malawi Congress Party, chinaperekedwa after chisankho, koma anthu amene analandira ambiri kunali kuti kuwalipira kapena kuwathokoza anthu amene anapangitsa kuti candidate amene awine. Anapereka kwa abwenzi okha, ndikuti dzina loti abwenzili, it's institutionalized. Mukapita ku Mwanza West, anthu otchedwa abwenzi mukapeza ndi amene analandira chimanga chimenechi ndi ochepa Malawi Congress Party. Malipoti amenewo ndili nawo. Anthu amatsogolera kugawa chimanga chimenechichi ndi agovati. Anthu ambiri sadalandire, amene analadze pane dzina ngati DPP sidalandire, a UDF sadalandire, ndi zipani zina. Adalandira ndi awa kagulu kotchedwa abwenzi ndi wochipetsetsa a Congress. Magawidwe ake amatere: amatenga 90% kagulu kotchedwa abwenzi kalandire, 10% amatenga Congress ochepa. Ndiye tikupempheni kuti aboma Mukhale ndi chidwi ku Mwanza West, muunikeko kwambiri. A Minister of Local Government, mwauza a district commissioner, ikhale directive, ayang'anitsitse za magawidwe a chakudya ku Mwanza West, ayang'anitsitse za magawidwe a fetereza wotsuka mtengo ku Mwanza West. Kumachitika za chinyengo zochuluka kwambiri, andimatsogolera ndi mfumu imene ndikuitchulayi za chinyengozo. And za chinyengozo zikachitika, sikutinso zimapindulira mafumu ena yayi, zimapindulira mfumu imodzi imene ili Govati. Kuti mupite ku Mwanza West, ndi kunenazi ndi zoona. Ine pano sindikupangira kuti kaya ndidzawina MP, kaya ndidzaluza. Chipambano changa cha uMP ku Mwanza suli sichili m'manja mwa mfumu Govati yayi, koma ndikukamba pano kuyang'ana gulu la anthu wochuluka limene limavutika ku Mwanza West. Sindingateteze munthu mmodzi akuzunza anthu ochuluka ku Mwanza West. Ndiye ndikunena pano, ndachitatu kutchula dzina, kuchita kusonyeza kuti zinthu zinzoona. Ndatchula dzina, sikutinso munamenso aboma. Ndatchula dzina, mupite mukafufuze nkhaniyi, ndiyoona. Magawidwe achimanga ku Mwanza West ndi magawidwe a fetereza wotsika mtengo ku Mwanza West, aboma mukhaleko tcheru. Agovati ndi mfumu yosakaza ndi yowononga ndi yakatangale, ndi imene imaononga zinthu ngati zimenezi, sizipindulira wanthu. Munali ndi candidate a DPP kumeneko, achibingo, afunseni nkhani ngati ili yabodza, akuzani nkhani ndiyoona. Munali ndi macandidate ena amene anayima ngati independent, kunali Ankhaya, afunseni nkhani imeneyi, yakuzani ndiyoona. Kunali Kachikuwo, afunseni nkhani imeneyi ndiyoona, akuzani. Kunali Mrs Kabambe, akuuzani nkhani imene. Amacandidate onse ndikwane nawo anali a DPP, koma tinapikisana nawo, ena anayima independent. Fa candidate wa DPP anali mmodzi amene anali achibingo. Nkhani ndiyoona ndikulankhula, koma kuti anthu ena amachita mantha, the cowards, sangayilankhule. Ine ndikuyilankhula, ndikutchulanso dzina chifukwa zoopanaza simbali yanga. Sindingalole kuti gulu la anthu ochuluka livutike chifukwa cha mfumu imodzi. Chibwana chimene chowa, ndiye ndikukupemphani aboma, ikaniko ni maso ku Mwanza West, anthu ochuluka amazunzika. Mukatumiza mndondomeko ngati izi, zimapindula mfumu imodzi. Feteleza wakhala akukagulitsidwa ku Mozambiki zaka 5 zonse zapitasi, wotapindulira anthu osauka. MP anafikizana pondiuzeni ero andipanga zimene ndende kuti, ah, ndiye inuyo chifukwa chani munamulekerera MP ujeni mfumu itagulitsa? Ine ndikadapanga bwanji? Ah, iwe ntchito yako mese ndikopasira mpaka tu banda ile anafuna kuamangitsa banda ile, ndikunena ndi kansala, ine ndi amene ndinaleretsa. Malemu Joyce Chitsulo anandiuza nkhani imene iyi, amaleretsa kuti asamangidwe Agovat ndiwo pamene Govat amaba katundu woti apindulire anthu aku Mwanza West. Nkhani imene yaboma ndikupanga emphasize ndipo ndikutchula dzina. Ngati ndikunama, ndikunena zapita kandisumire, ndilokonzeka kakumana nawo mukoti fa ndili ndi umboni. Koma aboma mupakhale ndi chidwi kwambiri ku Mwanza West. Agovati mu ndondomeko ya feteleza ndi chimanga, don't involve him, is a thief. Don't involve. Ndunenanso, Agovati mu ndondomeko yogawa chimanga cha ulere kwa wanthu ndi feteleza wotsuka mtengo, musapange involve. Anthu ambiri avutika, sapindula. Nkhani imeneyi ndende nadala ndi cholinga choti kumene aliko adziwe kuti ifeyo we are taking serious steps towards these issues, chifukwa ine ndikakhala pa ground Mwanza koko sindikalola kuti chibwana chimene chichichitike. Ngati ineyo ndakhalako victim kuti asandivotere amandipanga decampaign nkulandira ndalama kwa Chimwendo kuti andipange decampaign ku Mwanza West, Govert amaopa, amadziwa kuti kuka nkhani ya feteleza ndi chimanga timangitsana, chifukwa ine zimene amachita Govert ndimazidziwa. Ndiye even misonkhano yanga ndimaneneratu, sindingapite kuboma ineyo kapempha chimanga, sindingapite kuboma kapempha feteleza woti anthu osauka apindule, wina nkumatenga zimenezo kagulitsa Mozambique. Sindilola, tidzamangitsana. He knew kuti if Munro takes over If Munlo takes the seat of member of parliament, kunoku sitidziba chifukwa adzatimangitsa. Ndiye ndikupemphani aboma, mukhale ndi chidwi chachikulu kumwanza West. Mfumu yakuba ndi imodzi imene imapangitsa kuti anthu akumwanza West azunzike, maka kuthambani. Muyang'aneko ndi chidwi, muwauziretu nkhani imene iyi as a directive a DC akumwanza, chifukwa nawonso amayang'anira zopusa ndi zauchitsiru ngati zizikuchitika kumwanza West kuthambani. Ndiye chonde chonde aboma, ine ndikakhala pa ground kuonetsetsa kuti anthu amene akuyenera kupindula mu ndondomeko zimene zizi apindula. Otherwise mudzikamva kuti mfumu imene ndakoka ndekha kasiya polisi. Mulungu akakudalitseni. Lerolo ndadzuka moteromo. Nkhani iyi ndikufuna ndiyilumikidze ndi zomwe analankhula Agangata. Agangata analankhula zoona kuti mu zaka 5 izi Amalawi ambiri samapindula. Zimene mapanga Nasanganya ndi katundu ameneyu, imapanga MCP ndi katundu ameneyu, chimanga chaulere ndi fetereza otsika mtengo, zinali Nasanganya, zinali m'manja mwa anthu achipani. Amapindula ndi achipani okha, anthu wamba samapindula. Anthu ambiri avutika zaka zimene zizi because amapindula ndi akongresi, komanso akongresi ake sosatinso onse amene ankagwirizana mchimwendo. Nkhani imeneyi ndikufotokozereni because anali ndi maagents ake ku Blantyre, kunali maagents ake kuti kumwanza kunali kumwanza agent wake wamkulu anali Govati, ndi amenenso anamulonjeza kuti adzamu aka, a, a, MCP ikawina pa 16 September 2025 ati adzamuyika paramount. Kaya paramount akakhala mtundu wake uti, pamene kuli paramount kale wachichewa kuno amene ala alundu. Amati akakhala paramount, akakhala paramount ali ndi mtundu wake wake. Amanamizana zimenezo ndi anachita china chilichonse chotheka choti ati akawina adzakhale paramount. Ndiye muone zimene amapanga Mulungu tsopano. Lerolo, lerolo munthu amene ankanamiza kuti adzamusankha paramount ndi munthu wamba ndi bupyu, angotulutsa mpweya mpalamenti mu.